a lo nghak khawm in lo hang um a. Ka stand la zuk suk hnuoi hmet ka ti aw. Sang tu le. Stand suk hnuoi hmet ka ti. Ei hril ang khan vawizan chu YouTube tieng pang a hre nuomhai ta ding bikin hun ei hang hawng a. Ei thei ang angin ei hung hril ding ni sien la. Young Chorei Association, YCA, ka lawm lut che. Chun Gabriel C. Thiek ka lawm lut bawk cheu a. Thlirtuhai in rengin hmasa takin ka lawm lut cheu a. YouTube tieng panga khawm ni sien la, hril nuom, indon nuom ei nei a ni khawmin, vawizan chu hun ei hang hawng ding a nia. Ei thei ang angin ei hang hril tum ding ning a ta. Aw, chibai, chibai. Chun YouTube channel neihai khawm khan, kei hi ka YouTube channel a nia. Hi ka YouTube channel a nia. Mi lo shout out pek rawh, mi lo suklang pek rawh in ti a ni khawma, ei hung suklang ding ning a ta, vawizan chu. Hun hlimum tak ei hang hmang, ei hang beisei a. Chun zawna, question khawm in mi pek thei zing a nih. YouTube tieng panga hre nuomhai khawm ni sien la. Ei thei ang angin zawna in hung pekhai chu ei hang dawn tum ding ning a ta. A thlirtuhai ka lawm lut zing cheu a nih. Dar 8 ei tia, dar 8 an ri hmain minute 10 ei lo hang ṭan a. Aw, here trend vlog. Trend vlog hi tulai hang hril met ka ti aw. Tulai a ding chun a pui em em ka tia. Subscriber khawm a nei pung hrat a. Trend, TREND. TREND, Trend Vlog 28 MT YouTube channel kha in lo hang visit hlak ka hang beisei a. Tulai hin Haflong-a khawm ni sien la vlog a hung thaw a, a thiem em em ka tia. YouTubers ding chun a hlawma zak bo khawm hi a lo ṭulna chin a um in ei hang hriet bawk a. Mihai an nuom tak tak ding chun inzak deua thil va thawhai kha chu chu tulaia ding chun a chawl ta naw tawp a nih. Chuleiin Trend Vlog ti YouTube-a khan search inla lo hang visit dingin a hmasa takin ngenna ei hang siem a. Chun hma tieng pei khawm ni sien la, a tu tu khawm ni inla YouTube tieng panga ei inṭhang hrat thei nawna san pakhata ka hmu. Vawizan hi ngai khawm chu ei hang hril ding ning a ta. Kei khawm ka hang thaw dik dik a hi 30K chuong chu ka lo hang nei kai ve ta a. Taimak hi a ṭul khawp el a, YouTube channel nei ding chun. Taima hle hi a ṭul a nih. Mei mei a YouTube channel zuk hawng ka ti e tia thafan thuda zuk haw el chi khawm a nin ka hriet naw a. Mi tam tak chu an hung hawng a, hun sawt naw te hnungin a boral nawk pei hlak a nih. Social media camera siem ding chun zakmaw ngai ka ti tawp kei chu. An dik a nih. Zakse taluohai thaw chi a ni naw nih aw. Chun a pahnina dinga LR Khawbung, Saipum, Mizorama inthokin YouTube channel thar hlak a hang hawng a. Hi kohran ram le hnam ta ding. Chu ding chun LR Khawbung YouTube channel la subscribe lo ei um a ni chun lo subscribe pek dingin a hmasan fielna ei hung siem a nih. Ei ti ang khan mi tam tak chu an hang thaw a. Ei hang ṭhang sawt thei nawna san chu ieng lei khawm a ni naw. Ei hang upload a, view hlawm ti ti ei hang hmu hlak a ni chu. Amiruokchu kha kha a hlawm leia tha bo ding ei ni naw a. Kha kha taka inthoka thaw ṭal ṭal hai ta ding chun chu chu Hmar ṭawng ringawt khawmin 1 lakh hai chu ei deng suok thei a nih ti kha ei hang hriet ding. YouTube payment exam i lak phak ta le hotupa aw. In zawna phawt kha chu ka hung dawn el ding a nih. Tu chena ding hin chu 40,000 le ti hmet char ka la lak phak a nih. 40,000 le ti char, ka hawng inthokin kum 2 ang an ta. In mi dawnna zara, Eini Hmar laia ding chun chu a tam taka ti khawp el a kei. YouTube-a inthokin sum lam ka ta, chu chu ka thawk ka ta, ti khawm beiseina ka nei phak nawh. Amiruokchu, thlirtuhai, subscriber hai zat liu liu, 40,000 le ti met chu ka hmu phak ta ti chu, in zawna ka hang dawn thei ni raw se. YouTube channel nei ding chun 1K subscriber le 4000 watch hour a ṭul a, monetization na dingin. Chu chu ei hmu hma khat chu sum revenue ei ti hi ei la hmu dawk thei naw ding a nih a. Monetization ding khawm hin a sawt khawp el a, ṭhang fut a ngai a nih. 4000 watch hour le 1K subscriber monetization thaw thei ding, monetization apply theina ding chun kha kha a hung ṭul chau a nih a. Chu taka inthok chun sum i lak lut thei ding chau a nih ti kha ei hang hril a. Chu el khawm chu a la ni nawh, monetization a hung ni pha pha le apply ding tam tak ei nei a. Govt job a hran ngai chuong naw hi ti maw. Fim tho a nih kha khawm kha. Ei hriet thiem vawng a poi naw. Eini ta ding chun, ei tieng deu khan, fak zawngna tak taka nei thei chu a ni nawh. Amiruokchu taimak chun ei hmu a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Tuta ka zuk hril lai zing. Monetization a hung ni ta chun apply ding tam tak a um a nih. A hmasa takin Google AdSense PIN kha apply a hang ngai a. Kha kha PIN ei hang apply na khan, a kar chun ni 29 dam a lak a, ni 15 sung dam a aw a. Kei ka apply lai khan ni 15 sungin kha kha YouTube-in a mi hrietna hang ti lei ti aw. Google AdSense PIN ei ti kha. Kha kha YouTube mi hrietna tak tak kha ni 15 sungin ka apply a inthokin ka hmu ve a nih ti kha ka hang hril ni sien la. Chu chu chau chu a ni nawh. Tun US dollar le INR India pawisa transfer na dingin SWIFT code, SWIFT SWIFT code kha hawng a ṭul nawk a ni chu bank-a. Khawlai bank am SWIFT code kha, khawlai bank am account i nei a, i account neina a inthok khan SWIFT code kha i hawng, i siem thei ding a nih ti kha ei hang hril bawk ni sien la. Thil dang dang a ṭul a poimaw hai ei hang zep sa pei ding a nih. Awle, tuta hi 1000K nei inla subscriber view hi nitin 20K nei inla pawisa hi nitin iengzam a lut phak a, sir, approximate in 100K nei inla subscriber view hi nitin 20K. Aw, nitin 20K view i hmu chun. Nitin 20K view i hmu chun a hlawm taka 5 dollar pek an ti che. Subscriber nekin ei sum hmu rawn nat tak chu view hi a nih a. View a khawm chun tuta ei hang hril ding chu view el kha a ni naw a. Advertise an mi pek kha skip loa in lo en a ni chun kha kha taka khan sum kha ei hmu thei chau a. A sum lutna tak ei ti hi advertise a nih. Chun a tlangpuiin 1 lakh view a hin 30 dollars vel ei hmu phak a nih ti kha ei hang hriet sa bawk ding. Chu chun lo hang hisap inla 1 lakh view chu. Entirna dingin 1 million view nei hai chun iengzam an hmu phak ka ding, kei hi million view ka la nei phak naw leiin. Chu ti ding pang chu ka la hril thei naw a. Tu chena a renga tuta thla sunga view ka hmu hi 104K view a kai an ta. Tuta thla sung chara ding hin 104K view ka hmu phak a nih. Pakhat char, video pakhat char ti ni loin all round in 1.4 view ka hmu phak chau a nih ti kha ei lo hang hriet bawk ding ni sien la. Aw, Malsawm Darngawn, YouTube channel i nei naw khawmin, a thar i hawng la, chun vawizan chu YouTube channel tieng pang deu awnin ei hang hril ding a na. Chun hriet nuom i nei a ni khawma, i min dawn thei, in min dawn thei a nih. Aw. Mi ṭhen tam tak buoina pakhat hang hril sa nawk ka tih. Copyright chungchang thua. Copyright i lo nei a ni ta chun, monetization hmain copyright i lo nei a ni chun, kha kha monetization, kha kha copyright kha, kha kha video kha, ieng angin 1 lakh, 2 lakh i view hmu la khawm, entirna dingin monetization hma chun kha kha chu a monetize thei naw tawp ding copyright i nei chun, ti a ni chu. Copyright i lo nei reng reng a ni chun i thaw dan ding tak chu delete a ni naw le mute, i mi hmu thei lo dingin maw, a ni naw le private in sie la, i monetize pha pha le, i monetization i on thei pha pha le kha kha chu i tawk chang nawk thei tho a. Monetization hmain i channel copyright a lo um a ni chun, a monetize ding pha pha le khan mute a ni naw le delete kha a damdawi tak a ni ti kha ei lo hriet ding. Iengtin am copyright hi a um thei a ei ti chun, entirna dingin mi hla video i lo, mihai hla sak video hai i lo va lak a ni chun, anni khan copyright, a neituhai khan copyright an mi claim a ni chun copyright ei ni tieng panga ei hmu ngei ngei hlak a ni ti kha ei hang hriet ding a na. Chun kei ka hril nuom tak chu eini Hmar lai chu hienghai hi copyright claim ti hai hi va thaw ngai naw inla ka ti a. Kei khawm ka thaw naw bawk a. Chun copyright claim reng reng chu i hmelma kha va pe rawh, i hmelma copyright pe rawh tina ang deuin ei hang ngai a. Amiruokchu ei lo hriet ding chu vai a ni naw le English maw, hai music reng reng hi hmang lo a ṭha. Entirna dingin video i lo va lak a, chutaka chun vai hla an lo sak a ni khawmin kha takin copyright an i hmu ngei ngei ding. Ei video lakna khan chite vai hla naw le sap hla a lo cover fuk a ni khawmin kha taka khan copyright ei hmu hlak a ni chu. Chutieng chu copyright lo ni el sien la, strike hang hril nawk ei tih. Strike hi a danger khawp el a. Kei khawm strike hi voi khat ka hmu ve ta. Hla thum tawp an mi strike a. Cheng khat khawm ka hmu thei naw a nih. Duli el khawm ka hmu thei naw. Ieng an mi strike a. Kha kha strike kha 90 days sungin, 90 days sungin voi thum strike i lo hmu a ni chun i channel kha an zo tawp ding tina a ni chu. 90 days sung channel kha voi thum strike i hmu chun strike a inthawk khan i YouTube channel kha delete a ni ding a nih. Ieng angin thaw la khawm thaw thei chuong ta naw ti ni. Chuleiin chun ei fimkhurna ding a poimaw khawp el. Mi video va lak amanih, mi video hai lo va lak a ni chun annin strike an pek che chun hla thum sung a dai a nih ti kha ei lo hang hriet ding. Chun monetization hma strike lo hmu a ni chun upload chen hai khawm kha a hung buoi phak ding ei lo hang hriet ding a, ei hang hril bawk ni sien la. Chun strike reng reng chu entirna dingin, nakie ta ei hril ang deu khan hla thum chu 90 days a nih a, 90 days sung khan hlaw khawm amanih, revenue khawm ni sien la. Chun iengkima i hmu um naw ding. Ieng angin i video upload lai kha view ṭha view sien la khawm strike i nina zar khan iengkhawm hmu thei naw ding. Chun iem hriet nuom dam ei nei am? Thil pakhat hang hril nawk ka tih. YouTube channel-a hin thil video i lo hang upload a, a yellow sign-in, kha monetization line kha yellow sign-in an lang ta chun, kha kha voi khat ei apply thei a nih. Voi khat apply ei ta, an ei apply kha an mi approve pek a ni chun, monetization kha green, a green pha pha le khan revenue kha i hmu thei chau hlak a na. Kha kha a yellow sawng a ni chun iengkhawm i hmu thei naw. Ieng leia a yellow am kha kha monetization sign kha ei ti chun, entirna dingin accidental thil a naw le mithi, thil dang dang i lo va thaw. Mithi khawm ni sien la YouTube-in a phal naw. Mithi hmel lak chun accident thil hai. thil rapthlak thil chieng hai hi YouTube-in a phal naw leiin kha kha monetization kha an mi hawng pek ngai naw a. Kha kha taka khan ieng angin view hmu hrat inla khawm revenue law ei ti tak kha ei hmu thei naw a nih ti kha ei lo hang hriet bawk ding a nih. Voizanin Hmara hin YouTube channel nei iengzam ei um? Ei hang pho lang tum a nia chu, a lut hi ei hlawm khawp el a. Ei ring ang a ni naw a. Amiruokchu ei thaw ta chu hang fen tum ṭal ṭal ei ta. Iemani zawna lo pe nuom dam, YouTube channel tieng nei hai harsatna nei ei lo um a ni khawm a, ei hang indawn thei pei a. Ei thei ang angin ei hang inhril kha a ṭha ti leiin voizan ei hang lut a nih a. Chun kan hril nuom nawk chu YouTube channel hi nuom el a, hang create a, thafar el a, ka hang thaw el kha chu a remchangin kan hriet naw a. Tum tak tak le tum tak tak naw chu a kar a hla a. Thil kei khawm hi ka thaw phut tir khan inhnikna leia thaw khawm ka ni chuong naw a. Thil iemani memory ding hai sie ṭhatna dinga ka thaw vel mei mei a nih a. Kum khat iemani chen hnung khan keia hin inhnikna tak tak ka hung nei thei chau a ni chu. Ka hung inthawk khan inhnik lang chu hi nek hin hma ka sawn ka beisei a. Chun thil pakhat YouTube a fe dan chu thla kum khat sung hin monetization a ni naw a ni chun 1K subscriber le a 400K watch hour kha a poimaw a. Kum khat sung hin i hmu naw a ni chun kha kha watch hour le watch hour kha an hung deduct ding, an hung minus ding. Kum khat sung ngeia i hung inthawk kum khat sung khan i hmu tum ngei ding. Kei hi hang hril ta mei mei lang, hi kei hi ka hung inthawk in thla 6 sungin ka YouTube channel hi monetization thei a. Chu chu ei thaw ta si si khan chu kum khat sung khan monetization kha a ni thei ngei dingin ṭhang ei lak naw a ni chun ei YouTube channel-a view hai po po kha deduct an hung cut an ta, kha tak khan thapona lien tak a mi pek hlak a nih. Chuleiin thla khat, kum khat sung hin monetization thei ding khan YouTube channel nei hai khan hang thaw thei la ti chu ei hung hril bawk a nih. Zawna ding dang awm ei nei am? Chun ka thil tum tak ei Hmar hlasak thiem hai promote-na, an hlasak thiem dan hai a naw leh mihai lo reng reng raw se ti hi live streaming hi ka bei, ka thaw ve hlak a. Iemani chen inthawk khan ei unau Manipur tieng buoina le thil dang dang leiin khang chen kha ei hang tawpsan a. Zani zan khan ei hang ṭan a. Chun tarik 29 zan hin ei hlasak thiem bawk nunghak Laldampui Pena le live ei hung buotsai nawk ding a na. Chu taka ding khawm chun hlawm ngai chua mi lo ṭhang pek seng dingin vawizan hin fielna ka lo siem a. Chun a dang dang khawm hlasak thiem ei hriet a ni chun an contact number hai mi hung pe inla. Chun hienga ei promote dan chu hieng hi a nih. Music video album pakhat a naw pahni bek lo siem ta YouTube-a en thei ding lo um ta hai hi a tlangpuiin hieng hai hi ei hang siem pek hlak a nih a. Chu chu ching chun nangni a thlirtuhai khawma in lo hriet a ni chun hi a number a na chu chu ama khawm chu live hung thawpui rawh ti khan mi hung hril hriet inla. Ei thei ang angin ei lo hung promote tum pei ding a nih ti kha ei lo hung hriet ding a sien la. A dang iem question hriet nuom ei nei, zuk nghak hmet ei ti le. An dik, subscriber nekin view hi tam sien la a ṭha hlak ding a na. Subscriber entirna dingin 1 lakh lo nei la, i view kha tlawm ti chau, entirna 1K, 2K dam view lo hmu la khawm, YouTube-a dingin chu a hlawk bek bek naw, a poimaw tak chu view hi a ni ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la. Chun thil reng reng chu i continue le i continue naw thu a innghat a nih. Kei khawm live streaming hi ka continue lai khan chu a tlawm taka 100 dam hi an lut hlak a. Tuhin ei hang thaw nawk ṭan chau a ni lei hin a hre naw khawm hi tam tak an lo um ning a ta. Kar khat vel ei hang chawl vang vang chun upload pakhat khawm ei nei naw chun subscriber khawm pakhat khawm a pung thei naw a nih. Mak tak a nih. View chu a tlawm a zawng chu ei lo hmu tho hlak, subscriber kha a pung thei ṭhak nawh. Chuleiin continue hi a poimaw a nih. Live streaming khawm ni sien la, video upload ding khawm ni sien la, i continue char char chun mi'n an hung hriet a, kha tak khan an hung lut hlak a ni chu. Tuta inthawk kei khawm hun awl ka hang nei lai tak a ni bawk le, live streaming ei hang buotsai char char ding a na. Ei thei chun ti ngei ti. Interview pui ding mihriem ei hmu a ni chun ei hung continue char char ding a na. Kar tin pakhat amanih kha ang deu khan, a thlirtuhai khawma ṭhang in mi lo hang lakpui dingin fielna ka hung siem a nih. YouTube tieng naw kher khawm zawna nei dam in um a ni chun a poi nawh. Ka contact number in hriet nuom khawma in pek thei tho ning a ta, chun hla sak thiem, ama chu hung live pui rawh, ama chu thiem a nih ti khan advice khawm in mi hung pek thei a. In mi hung pek taphawt kha chu anni an nuom phawt a ni chun ei thawpui dinga ei hang ngai ni sien la. Ei ti ang deu khan thil hi ei continue naw chun a hlawk naw khawp el. Continue hi thil ṭha tak a nih. Hotupa, thil poimaw dam ei inhriet pawt pei theina dingin i contact number hi hmu thei dingin um sien la. Awle, hieng hin hung hril el ka ti, lo note thla ro aw. Ka contact number dit hai chun 8813408292 8. 8134082928. In lo note hlak hman am aw. Awle, Elvis Khawzawl hi hma khawm khan live pui dingin ka biek. Amiruokchu an umna tieng khan net a ṭha tawk nawh ti lei khan vawisun ni chen ei la thaw thei naw a. Ei thaw thei hun chu a la um ka beisei tho a, a contact number khawm ka nei a. Net infuk hi a ṭul a poimaw khawp el a. Kei ka tieng chau ni loin ei live thaw dinghai khawm kha an lo poimaw ve a nih. Chuleiin live ei thaw thei ding chun speed test phawt a ngai a. Live ṭha taka ei en thei ding chun speed test-a inthawkin 3 point ti kha a kai ngei ngai a nih. 3 point a kai naw chun a chieng ngai naw hrim hrim a nih, a blur tawp hlak a nih. Chun live streaming dinga khawm, apps-a khawm ei lut thei ngai naw a nih. Live ei thaw ding chun speed test-a 3 point ngei a kai a ngai a nih ti kha ei hriet ding a ṭul ka hriet bawk a. Nuom nuomin live chu thaw ka ti a ti thei a ni nawh. Hi lai hmun ka umna hi tuhin 3 point a kai a, live ka hung thaw thei mei mei a nih. Ka contact number kha Young Chorei Association, YCA khan a lo save hman am aw. A lo save hman a ni chun mi hung hril sien la. Hril nuom, indon nuom, YouTube tieng pang khawm ni sien la, ei thei ang angin ei hung hril ding a nih. Question in mi pek phawt chun ka thei ang angin ka hung hril pei ding cheu a nih a. Ei lo save hman a ngai ta. Ei hril ang deu khan, tuta inthok chu live ei hang thaw tum ding a na. Hotupa, thil pakhat hung don ka ti che. Live channel thaw thei ding hin subscriber iengzam nei ngai a? Aw, live tuta YouTube live i thaw thei ding hin subscriber hi 1K a ngai a nih. Subscriber hi 1K a ni naw chun YouTube-a khan live i thaw dawk thei naw ding a nih ti kha ei lo hriet ding ni ka ta. Tuta StreamYard ruok hin chu an thei. Amiruokchu a vel bul a sawt taluo a. A zuk thaw dan khom an tak a ni chu. StreamYard tuta ka hmang tak. Mi kan biekpuina hai hi StreamYard hmanga ka thaw hlak a ni leiin. Hi StreamYard hi chu direct-a hmun le hmun kuoma ram hla tak hang inhril kha a buoithlak hlak a. Tuta ka live-na YouTube a pangngai renga ka live-na hi chu 1K subscriber nei a ngai a nih, live thaw thei ding chun. Ti kha ei hriet a poimaw a nih. Zawna nei in um chun, zawna kha ei hang don pei ding ning a ta. Ei um naw ruok khan chu ei nuom nuom ei hung zep sal ding ni sien la. YouTube channel nei ding hin chu mi'n ieng angin comment-a an mi thaw khoma lungawi hi a hmasa takin a poimaw a. Kei khom ka lung hi a lo rang thei khawp el a. Ṭha naw deu an mi thaw chang hin ka lo sa phat hman hlak a ni chu. Ana chu hun hung fe pei, hun hung fe pei hin a hriet thiem ding hi tam tak ka hung nei ve ta, kei khom ei hung thaw, ei hung thaw hin. A ṭhen lem chun chu zamaw damin an mi biek chang tam tak a um hlak a nih. A mi ṭhen ta dingin thil lawm um tak mei lo thaw chang um a ta. A ṭhen ta ding chun ama hi chu a va thiem naw lawm lawm de, YouTube channel a hang hawng a, ti pawl khom ei um bawk ding a nih. Mihriem ei nang naw. Famkim lona khawvel a ni lei khan. A mi dem chang an hek naw. Demna hai kha chu um ding reng a, ei ngai a, lungril liena ei sie naw a ni chun YouTube channel hi ei nei thei ring a um naw a nih. Lunginrang deua kha nga kha ei lo thaw pei ding chun chu i channel kha unsubscribe-in a fe nawk pei ding a ni leiin lungril lien taka iengkim kuo hi ei thaw a poimaw ve khawp el, YouTuber hai ta dinga ka hang hril bawk a nih. Lan nghak pei tia poi naw, poi dan chu, gop sawk malam le. Ei hang live reng, ei hang live reng reng a na. A en an um naw khoma poi ka ti chuong naw a. Zawna pe nuom hai ta ding khoma a ṭha vawng a nih. Inhnel ang deuin ei hang thaw ding a na, poi dan chu. Nuom le hawp ei lo thaw khoma ei lo hang inhriet thiem ding ni sien la. YouTube, a bik takin Hmar hai ta ding hin chu hienga inhnemna tak tak hi a tling zoin a um ka hriet naw a. Inhnemna tak tak ding chun chu chu a ni thei naw tawp a na, tu chena ding ei fe dan chun. Amiruokchu ei thei ta lo ding a nih, mi ṭhen tam tak chun ei inthuruol naw. E, chu e kha e Hmar hai hi ei ti a. Content ṭha i siem suok a ni chun inthuruol, inthuruol naw ṭul ṭhak naw. Automatic-in an hung view el ding a nih. A hmasa taka poimaw chu content ṭha nei kha a nih. Entirna dingin thil ṭha deu ni lo siem a ni chun, mi en pek ro, mi en pek naw ro ti khom a ṭul ta naw. A khatin ama le ama khan viral a nih. Eini laia Hmar nau laia ding chun subscriber hau tak John Lalmalsawm Hmar a ni a. A dawta Jatia, ei Jatia, ama a ni bawk a, Lalnunthar, ama hi USA um a ni a. Chun a pathumna dingin Kalmawi Zo, niin ka hang hriet bawk a. Eini Hmar nau laia ding chun chu anni chu a tam pawl a ni tak a nih. Chu chu chen an lo phak theina khawm chu iengkhawm a ni naw. Anni khawm thaw tak tak seng khawm a ngai a nih, YouTube channel nei ding chun. Entirna dingin hla mi i va sak tir a, i va produce a, a YouTube channel-a i lo upload a ni chun kha taka inthawk khawm an ṭhang pei ding a nih. Hi kha direct-a mani a talent nei nawhai ta ding lem chun chu nuom ela 1K subscriber kai khawm hi an tak hle a nih. Chun mi talent hai va lak khawm hai khawm kha a ṭha. Zana um naw em, kuva lo fang ka nih. Vawizana ei live thaw chu a van ring lawm lawm de. An lak ang deu dam lak ang. Le hun sin la, question ding ei nei naw la, ei hang suk tawp el ding a nih a. Question dang pe nuom ei um am aw? Question ei pek naw chun ei suk tawp ding. Ei hril angin tarik 29 zan dar 8-a ei hla sak thiem nunghak Laldampui Penal ei live ding a na. Chutaka ding chun lo inbuotsai seng dingin ei hang infiel a nih. Ka lawm e.